Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa bil khusus ila ruhul imam as-sayyid Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Syai'un lillah, lahumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduh
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. Alhamdulillah, dapat kita sekali lagi berada di masjid ini, beriktikaf dan melanjutkan pengajian kita, yaitu sesi yang terakhir pada kali ini, yaitu kita akan memperkenalkan Maulid Al-Barzanji yang dikarang oleh Al-Imam As-Sayyid Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Alhamdulillah, sepanjang sejarah banyak ulama yang mengarang kitab-kitab maulid. Berbagai-bagai maulid yang dikarang oleh para ulama di sepanjang sejarah. Tujuannya adalah untuk memperkenalkan kita lagi dengan baginda Rasulullah SAW. Dalam kitab yang bernama Majmu'atul Mawalid disebutkan ada 116 kitab maulid yang telah dikarang oleh para ulama sepanjang zaman. 116 maulid. Cuma yang biasa kita dengar, biasa kita baca di Malaysia ini beberapa maulid sahaja. Di antaranya kitab maulid yang tertua, yang lama, yaitu Maulid Ad-Dibai yang dikarang oleh Al-Imam Abdul Rahman Ad-Dibai Al-Hafiz, orang yang hafal ratusan ribu buah hadis Rasulullah SAW. Maulid Ad-Dibai setakala ini termasuk maulid yang tertua, yang paling lama, yang sampai kepada kita. Sebelumnya sudah ada beberapa kitab maulid yang dikarang oleh para alim ulama. Adapun di negeri kita ini, di Malaysia, di Indonesia, di Brunei, termasuk Maulid Barzanji ini di antara maulid yang banyak dibaca karena lagu dia pun sedap, rentak dia pun sedap ya. Dan dahulu di Madinah Al-Munawwarah, maulid yang dibaca hanya Maulid Al-Barzanji sahaja, karena beliau pengarang Maulid Al-Barzanji ini adalah mufti bagi orang yang bermazhab Syafi'i yang ada di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Dan Maulid Al-Barzanji termasuk di antara maulid yang menggunakan kalimat-kalimat balaghah yang sangat tinggi, banyak perumpamaan, banyak kata-kata kiasan beliau yang dibuatkan dalam Maulid Al-Barzanji ini untuk memuji kehebatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah memuji Rasulullah SAW itu memang telah sabit di dalam Al-Quran sendiri. Allah Subhanahu wa ta'ala
memuji akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang tinggi. Jadi tak ada salah memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Al-Quran sendiri memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga para sahabat di zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam banyak yang bersyair memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya sahabat yang bernama Hasan bin Thabit, Abdullah bin Rawahah. Itu orang-orang yang memuji Rasulullah SAW di depan Rasulullah sendiri, dan Nabi kita menyetujuinya. Kemudian ada disebutkan dalam hadis Rasulullah, la tutruni kama atratin nasara nabiyahum, yaitu larangan Nabi untuk memuji Nabi kita secara berlebihan. Para alim ulama menghuraikan hadis itu, memuji yang berlebih-lebihan itu seperti orang Kristian memuji Nabi mereka, Nabi Isa alaihi salatu wassalam, di mana puji-pujian mereka bukan sekadar memuji Nabi Isa, tapi mengangkat martabat Nabi Isa daripada martabat kenabian kepada martabat ketuhanan. Itu yang tidak boleh sebenarnya. Nabi kita Muhammad SAW silahkan kita memujinya, tapi dengan satu syarat, jangan sifatkan Rasulullah dengan sifat ketuhanan. Itu saja yang dijaga. Da'mat da'atuhun nasara fi nabiyihimi wahkum bima syi'ta madahan fihi wahtakimi. Asalkan engkau jangan mengikuti orang Kristian dalam memuji Nabi mereka. Macam mana mereka memuji Nabi mereka? Yaitu mengatakan Isa sebagai Tuhan. Kamu jangan katakan Nabi Muhammad sebagai Tuhan. Setelah itu bebas kamu mau memuji Rasulullah SAW sekehendakmu. Apapun boleh kata-kata pujian. Contohnya rahmat bagi sekalian alam, penghulu sekalian Rasul dan Nabi-Nabi, penghulu sekalian makhluk, makhluk yang paling dicintai oleh Allah, makhluk yang paling afdal, hamba yang paling bertakwa kepada Allah. Sebutkan saja apa-apa jenis pujian, cuma jangan meletakkan Nabi kita Muhammad SAW mempunyai sifat-sifat ketuhanan. Kalau Muhammad sebagai pencipta alam, yang itu tak boleh. Tapi kalau Muhammad yang menerangi alam ini dengan nurnya sebagai rahmatan lil alamin, itu adalah benar. Tapi dia bukan Tuhan pencipta kepada alam. Itu saja syaratnya. Karena itu para ulama sepanjang sejarah memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kasidah-kasidah, tak tahu berapa ribu kasidah yang dikarang oleh para ulama untuk memuji Rasulullah SAW. Di antara kasidah yang paling masyhur ialah kasidah Burdah yang dikarang oleh Imam Al-Busiri yang memiliki 161 bait syair. Luar biasa berkahnya kasidah Burdah, dibaca di mana-mana di seluruh dunia, daripada ujung dunia Islam sampai ke ujung dunia Islam, mereka semua membaca kasidah Burdah untuk memuji Rasulullah SAW. Dan Imam Al-Busiri mendapatkan gelaran di kalangan kaum muslimin sebagai Sayyidul Muddah, penghulu orang yang memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun dalam maulidnya ada nasar, ada nazam. Nasar artinya bukan syair, nazam dalam bentuk syair. Itu ada berjanji nazam pun ada, berjanji nasar pun ada. Yang kita baca ini berjanji nasar yang bukan syair, itu perkataan prosa, bukan puisi. Baik, Al-Imam Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala telah memuji baginda Rasulullah SAW mulai awal-awal lagi. Maksud awal-awal lagi macam mana?
daripada mula tok nenek Nabi kita Muhammad SAW, dipuji daripada Sayyidina Adam sampai kepada ayahda Nabi kita SAW. Apa namanya, ada syair yang disebutkan bahwasanya baginda Rasulullah SAW itu nasabun tahsibul ula bihulahu qalladatha nujumahal jauza'u habbaza iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al yatimatul asma'u. Walaupun kasidah ini beliau pinjam daripada perkataan orang lain, tapi maksudnya sangat cantik. Nasabun tahsibul ula bihulahu, keturunan yang kamu sangka orang yang paling atas itu yang paling mulia, tetapi untuk Nabi kita Muhammad SAW justru yang paling bawah itu yang paling mulia. Katalah Nabi Adam, kemudian Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, terus sampai kepada Nabi kita Muhammad SAW. Kan Nabi kita di sini struktur di bawah sekali, di atas Nabi Adam. Tapi justru terbalik sebenarnya, Nabi kita Muhammad walaupun letaknya di struktur di bawah, tapi justru dialah yang paling istimewa daripada sekalian nabi-nabi. Mana dalilnya? Beliau berkata, habbaza iqdu sudadin wa fakharin anta fihil yatimatul asma'u. Macam rantai yang dipakai oleh orang perempuan, rantai emas. Kalau ada apa mata yang dipanggil apa? Loket dia. Itu orang letak di mana? Letak di atas kan letak di bawah? Letak di bawah. Nah, barang yang paling mahal dalam rantai itu bukan di sini letaknya, tapi justru paling bawah. Jadi Nabi kita Muhammad SAW walaupun paling bawah, tapi yang paling istimewa orangnya. Buktinya seperti rantai tadi. Barang yang paling mahal itu loket dia, letak dia di paling bawah rantai tersebut. Begitu perumpamaan yang dibuat oleh Imam Al-Barzanji dalam memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kasidah ini Masya Allah, saya pun dengar di negeri Johor nih sampai ada tasmi' ya kepada kalimat Al-Barzanji ini, supaya dibaca dengan tepat, dibaca dengan baik, dibaca dengan tajwid dengan bagus. Bukanlah seperti Al-Quran, tapi dekat-dekat menyamai tasmi' kepada Al-Quran, karena menghormati supaya dibaca dengan bacaan yang sahih, dengan bacaan yang betul. Pada malam hari ini yang perlu kita tambahkan di sini ialah sanad Al-Barzanji. Alhamdulillah saya memiliki sanad yang muttasil sampai kepada Imam Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji. Dengan sanad itulah nanti saya akan ijazahkan Maulid Barzanji ini kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dia sanad ini menambah keberkahan. Walaupun kita dah baca sebelum ini, tapi kita baca dengan bersanad itu adalah lebih harum, lebih berkat. Karena kita mengetahui ilmu ini datang kepada kita dari siapa, daripada siapa, sampai kepada muallifnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, coba tengok muka surat 4 ya, 4 Rumawi, sanad Maulid Al-Barzanji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Adalah hamba yang sangat berkehendak kepada pengampunan Allah Ta'ala yang menerjemahkan Maulid Barzanji ini, yaitulah saya Ahmad Fahmi bin Zamzam Abu Ali. Ini kunyah tadi, Abu Ali kunyahnya, Al-Banjari bangsanya, An-Nadwi kelulusannya, Al-Maliki gelaran yang dianugerahkan oleh gurunya, Asy-Syafi'i mazhabnya, Asy-Syazili tariqatnya. Semoga Allah memeliharanya. Telah mengambil ijazah Maulid Barzanji
karangan Imam Ja'far bin Hasan Al-Barzanji, semoga Allah merahmatinya, daripada guru saya Syekh Al-Haji Muhammad Syukri bin Unus Al-Banjari. Beliau masih hidup lagi di Banjarmasin, hafizahullah ta'ala. Beliau mengambil daripada Syekh Muhammad Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani Al-Makki, asal orang Padang ya, orang Minang, yang sangat alim di Makkahul Mukarramah dan digelarkan dengan Musnidud Dunya, orang yang paling ahli ilmu sanad satu dunia ini beliau. Sehingga di musim haji bukan sekadar orang Indonesia, tapi dari Arab, dari India, dari Syria, dari Maroko, dari Mesir, semua datang kepada beliau untuk mengambil berkah daripada sanad beliau. Beliau bergelar Musnidud Dunya, orang yang paling ahli sanad satu dunia. Syekh Yasin Al-Fadani juga guru saya, tapi karena sanad ini saya ambil melalui Syekh Syukri, maka saya sebutlah nama guru saya dulu, Syekh Syukri, dan Syekh Syukri daripada Syekh Yasin Al-Fadani. Walaupun saya boleh juga meriwayatkan langsung melalui Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Baik, beliau mengambil daripada Sayyid Muhammad Zaki bin Ahmad bin Ismail Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Barzanjan ini sebuah kawasan di Irak, di utara Irak, dekat kawasan Kurdistan. Dipanggil Sawadul Irak, hulu Irak, pedalaman Irak ya. Jadi beliau mengambil yang nomor 4 daripada Muhammad Zaki, As-Sayyid Muhammad Zaki bin Ahmad bin Ismail Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Beliau mengambil daripada ayahnya As-Sayyid Ahmad bin Ismail bin Zainal Abidin Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Beliau mengambil daripada ayahnya As-Sayyid Ismail bin Zainal Abidin bin Muhammad Abdul Hadi Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Beliau mengambil daripada ayahnya As-Sayyid Zainal Abidin bin Muhammad Abdul Hadi Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Beliau mengambil daripada ayahnya, itu dia, anak daripada ayah. Maksudnya orang tua zaman dulu selalu memikirkan pendidikan anaknya supaya mewarisi ilmu yang ada pada dia. Jadi yang ke-8 daripada ayahnya Sayyid Muhammad Abdul Hadi Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala. Beliau mengambil daripada bapa saudaranya, bukan ayahnya tapi bapa saudara dia, As-Sayyid Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji rahimahullahu ta'ala, pengarang Maulid Al-Barzanji. Jadi dari saya sampai kepada pengarang Al-Barzanji sebanyak 9 orang. Tuan-tuan dan puan-puan yang ambil sanad daripada saya maka menjadi 10 orang. Ini cara pengajian tradisi, ilmu tu bersanad ya. Macam juga kitab Syama'il Muhammadiyah ataupun kitab yang asalnya Sayrus Salikin fi Ibadati Rabbil Alamin, saya ambil juga daripada Syekh Yasin Al-Fadani. Beliau mengambil daripada Syekh Ma'sum Al-Lasimi, Lasem, Jawa mana? Jawa Tengah. Syekh Ma'sum Al-Lasimi mengambil daripada Syekh Khalil Bangkalan, Madura. Syekhuna Khalil, Syekh Khalil Bangkalan. Orang Madura mesti tahu dengan Syekh Khalil Bangkalan. Kalau tak tahu dengan Syekh Khalil Bangkalan, bukan orang Madura lah. Dia mesti tahu dengan guru besar yang ada di Pulau Madura, Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil Bangkalan berguru kepada Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, orang Bantan, At-Tanari Al-Jawi. Syekh Nawawi Bantan mengambil daripada Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman bin Abdul Jalil Al-Falimbani. Jadi sampai sanadnya kepada Syekh Abdul Samad Al-Falimbani dengan 5 orang syekh. Adapun untuk Ihya, sanad selanjutnya terus sampai kepada Imam Al-Ghazali. Saya pun tak hafal lah, tapi ada disebutkan semua sanadnya dalam kitab-kitab yang saya tulis. Baik. Jadi malam ni 2 lah yang kada ijazah kepada tuan-tuan. Pertama
Syama'il Rasulullah yang kita baca sejak pagi tadi. Yang kedua adalah Maulid Al-Barzanji ini. Baik, nanti saya lafazkan ijazah, tuan-tuan dan puan-puan sambut kata saya terima ijazahnya. Bukan saya terima nikahnya, tidak. Saya terima ijazahnya. InsyaAllah. Baik. Dengan sanad-sanad yang saya sebutkan tadi, yaitu sanad yang sampai kepada Syekh Abdus Samad Al-Palimbani, pengarang kitab Syama'il Rasulullah, dan juga dengan sanad yang baru saya sebutkan, sanad Maulid Al-Barzanji daripada saya sampai kepada pengarangnya As-Sayyid Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barzanji. Saya ijazahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk beramal dengannya, dan boleh pula memberi ijazah kepada orang lain. Alhamdulillah, sudah terima ijazahnya. Jadi nak tanda tangan, tak tanda tangan itu tak jadi masalah. Yang penting yang namanya ijazah tu pertuturan sudah saya ucapkan dan sudah diterima oleh tuan-tuan dan puan-puan. Macam akad nikah lah, akadnya yang betul tu, hak yang dengan mulut tu lah. Yang kertas tu cuma nak tulis alamat, nak tulis nama IC apa semua lah. Yang tu cara adat saja, cara dunia saja. Baik, alhamdulillah semua kita sudah mendapatkan ijazah untuk beramal dengan qasidah, dengan Maulid Al-Barzanji ini dengan sanad yang saya sebutkan. Baik, saya dipahamkan pada malam ini kita akan mendengar lagi beberapa rawi daripada qasidah Maulid Al-Barzanji ini, dan kita akan sambut marhaban ya, insyaallah taala. Jadi saya tidak memanjangkan kalam, cuma memberikan ijazah kepada tuan-tuan dan puan-puan akan kitab Al-Barzanji ini. Mudah-mudahan bacaan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita lanjut untuk mendengarkan rawi-rawi Barzanji yang akan dibaca oleh muqri kita insyaallah. Dipersilahkan.
وآتت قومها بأفضل مما حملت قوم مريم العذراء مولد كان منه في طعن الكفر وبانوا عليهم وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهدى هذا قد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف يئمة ذو رواية ورمية فطوبى لمن كان تعظمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرماه أغفر اللهم قبره الكريم بعفو شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai penutup kepada perjumpaan kita pada malam hari ini, biasanya sebelum membaca Al-Barzanji ada 5 seruan untuk bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dibaca mendahului daripada bacaan Barzanji tersebut, yaitu himbauan untuk banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Barzanji ini yang kelima, yaitu al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Sebelumnya ada 4 yang merupakan himbauan untuk kita bersalawat, yaitu faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Sama-sama, Allahumma salli wa sallim faya ayyuhar rajun, wahai orang-orang yang mengharapkan minhu daripada Nabi SAW syafa'atan akan syafaat. Wahai orang yang mengharapkan akan mendapat syafaat Rasulullah, sallu alaihi wasallimu taslima. Itu yang pertama, disahut oleh hadirin, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Yang keduanya, wa ya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, wahai orang yang rindu nak menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ayyuhal mushtaqun, wahai orang yang rindu nak menatap wajah Rasulullah sallallahu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kemudian ya man yaktubu isalahu
yaqazatan wa manama sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa barik. Ya man yaktubu, wahai orang yang meminang, orang yang mahu menatap wajah Nabi, apakah dalam mimpinya ataupun dalam jaganya, maka perbanyaklah mengucapkan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu sudah 3. Yang keempatnya baru dibaca al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Surga dan segala kenikmatannya disediakan untuk orang yang banyak bersalawat dan mengucapkan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Baru dibaca abtadiul imla bismillahil aliyah. Tadi himbauan untuk memperbanyak salawat. Insyaallah. Baik, tadi saya dah ada janji dengan tuan-tuan untuk mengijazahkan juga kitab yang bernama Bekal Akhirat, ya. Jadi sekaligus dalam kesempatan ini secara am sajalah, saya tak akan hurai satu persatu karena makan masa 1 jam baru nak selesai. Jadi kitab Bekal Akhirat yang sudah ada di tangan kebanyakan tuan-tuan dan perempuan, ini yang saya susun atas isyarat. Maksud isyarat ini permintaan daripada Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Alhamdulillah. Dan di dalamnya ni ada tadi amalan yang sangat baik, yaitu dibaca selepas sembahyang fardu, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Dan di sini juga ada disebutkan salawat al-azimiyah. Salawat al-azimiyah, buka muka surat 48. Muka surat 48. Di mana kelebihan salawat al-azimiyah ini sangat mujarrab untuk dapat bermimpi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bacalah banyak kali, ratusan kali, ribuan kali, insya-Allah boleh bermimpi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sangat-sangat mujarrab salawat ini untuk menghasilkan mimpi. Baik, kalau sudah dibaca sekian banyak masih belum juga bermimpi dengan Rasulullah, semak 2 perkara. Aku dah baca hampir ribuan kali sehari, tapi tak mimpi lagi Rasulullah SAW. Semak 2 benda. Mungkin di sana pertama ada unsur kedurhakaan kepada orang tua. Mungkin ada cakap yang tak sedap didengar oleh orang tua kita. Orang yang derhaka kepada orang tuanya takkan boleh mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin di situ letaknya. Ada kita silap cakap dengan orang tua kita, menyinggung perasaan dia, minta halal, minta ridha daripada orang tua kita. Yang kedua, mungkin ada su'ul adab, salah adab dengan guru-guru kita yang mengajar kita ilmu. Karena kita kenal Rasulullah melalui guru-guru kita. Bila kita tidak beradab dengan guru, maka terhijablah Rasulullah SAW daripada pandangan kita. Karena kita tidak baik dengan guru yang mengajarkan ilmu kepada kita. Macam televisyen lah. Televisyen bila kita tengok, dia tak ada gambar, dia tak ada suara. Apa dia? Satu antara 2 ataupun 2-2 sekali masalah. Pertama, switch tak buka lagi.
Lah Swiss tak buka, mana ada gambar. Swiss tu macam ibu bapa. Buka sudah Swiss, nampak macam hujan lebat dia. Tak nampak apa gambar pun. Rupanya area tak sambung pula. Area ni lah yang menyambung antara televisyen kita kepada pusat pemancar yang ada di sana, di atas bukit sana. Itu ialah guru yang memperkenalkan kita kepada Rasulullah SAW. Jadi kalau sudah sekian banyak bersalawat al-azimiyah, belum juga dikurniakan untuk dapat bermimpi dengan Rasulullah, mungkin ada unsur kedurhakaan kepada ibu bapa ataupun kurang adab kepada guru-guru. Baik, tuan-tuan dah baca banyak kali boleh mimpi Rasulullah SAW, tapi mimpi kadang-kadang tengok yang ni hitam, Rasulullah adalah putih kemerah-merahan. Artinya bukan seperti sifat yang kita baca dalam Syama'il Rasulullah. Nabi kita tu orangnya begini-begini, pengawaknya begini, mukanya begini, cara berjalannya begini kan. Tengok macam tak tepat dengan apa yang kita baca dalam kitab. Padahal dia telah berkata, akulah Rasulullah, mari kamu ke sini. Ataupun orang sudah cakap, inilah Rasulullah, kamu bersalamlah dengan dia. Karena syaitan tidak akan mungkin menjelma seperti jelmaan Rasulullah SAW. Syaitan tak mungkin menyerupai Rasulullah dalam mimpi kita. Kalau memang kita bermimpi Rasulullah, itu benarlah Rasulullah SAW, benar. Tapi kenapa hitam? Tak macam sifat yang kita baca. Sebenarnya yang hitam tu bukan Rasulullah. Orang yang bermimpi tu pakai spek mata hitam. Rasulullah tetap dengan putih dia, tetap dengan sifat-sifatnya. Tapi yang bermimpi ini pakai spek mata hitam. Banyaknya dosa di mata dia. Beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya engkau lihat Rasulullah dalam bentuknya yang asal, putih bersih bersinar. Jadi masalahnya bukan matahari tidak bersinar, tapi mata orang yang sakit. Mata dia sakit, dia tak nampak matahari. Bukan matahari tidak terbit, matahari sudah terbit, tapi mata orangnya ada masalah. Itu yang dia tak nampak sinar matahari. Begitu kadang-kadang dia boleh mimpi Rasulullah, dan orang pun sebut inilah Rasulullah, tapi dia tidak melihatnya dalam rupanya yang sebenar. Masalahnya mata orang yang bermimpi itu bermasalah. Karena itu kalau terjadi demikian, banyak-banyaklah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sudah cinta kepada kita, tapi kita yang jadi masalah. Itu merupakan teguran daripada baginda untuk kita mendapatkan kebahagiaan. Baik tuan-tuan dan puan-puan, mungkin itu sahaja tambahan yang saya sampaikan pada malam ini sebagai mengakhiri daripada pertemuan kita selama sehari semalam pada hari ini, insya-Allah. Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kita semua diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi karunia oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat sering-sering bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili tiap malam mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kadang-kadang umur 60 dah, dekat nak mati dah, sekali pun tak mimpi lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tang mana tak kenanya kita. Karena itu berdoalah, minta kepada Allah. Bacalah salawat al-azimiyah tadi banyak kali, ya, banyak kali. Mari kita baca bersama dulu salawat al-azimiyah. Tonton tengok dalam kitab, saya baca dan iringkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka binuri wajhillahil azim alladhi mala'a arkana arshillahil azim wa qamat bihi awalimullahil azim an tusalliya ala sayyidina Muhammadin
zil qadril azim wa ala ali nabiyillahil azim biqadri azamati zatillahil azim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillahil azim salatan daimatan bidawamillahil azim ta'ziman lihaqqika ya maulana ya Muhammad ya zal khuluqil azim wa sallim alaihi wa ala alihi misla zalik wajma' baini wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafsi zahiran wa batina yaqazatan wa manama waj'alhu ya rabbi ruhan li zati min jami'il wujuh fid dunya qabla al-akhirah ya azim. Itu baru sekali, bacalah ulang-ulang insyaallah. Mudah-mudahan mendapat bermimpi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi teman-teman, kita mengucapkan sedikit berkat dan terima kasih kepada Tuan Syekh di atas pengkongsian ilmu yang sangat bermanfaat saya kira, dan pencerahan berkaitan dengan kitab yang didahulukan kepada kita pada tempoh 1 hari setengah ini, iaitu Syama'il Rasulullah dan Ijazah kita oleh Tuan Tadi dan juga Jalan Rasulullah tadi, dan mudah-mudahan apa yang disampaikan dengan ijazah tersebut yang paling penting buat diri kita ialah kita kena mengamalkan apa yang telah diijazahkan oleh Syekh kita tadi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirin yang dirahmati Allah SWT, dengan ijazah tersebut maka program daurah kita berakhir di sini, dan sebentar lagi insyaAllah kita akan sama-sama bersama dengan Syekh. Cuma saya mohon kerjasama bagi kita semua sekali yang ada pada reklama kita dahulukan untuk bersalaman dengan Syekh, dan nanti kita akan berikan sijil dan juga kita cop tuan-tuan cop Syekh itu sendiri. Barangkali kalau Syekh nak sign satu-satu kita akan masuk, jadi kita akan cop Syekh itu sendiri insyaAllah. Jadi untuk tujuan bagi kita bersalaman ini, saya mohon bersama Tuan Haji Yusri bagi sama-sama menyerahkan sijil kepada para peserta semua sekali insyaAllah. Bagi yang wanita, sijil bolehlah didapatkan di luar di sana. Boleh berjumpa dengan meja bersedia. Manakala bagi yang lelaki boleh beratur, kita bagi prioriti kepada mereka yang mendaftar daurah yang mempunyai rancangan batch. Dan salam dengan Syekh, kita akan serahkan sijil kepada para peserta, dan seterusnya nanti kita mohon bantuan boleh dicop dan cop